Lako, au Simone Rakusiga. Au na gone ni Serea, na koro ko Waikalou. Noqu mataqali o Navere, tokatoka Navere. Yavusa Navitilevu, au bati ni vanua o Waimaro. Nodra bati na Tui Waimaro. Vinaka marautaki nikua ni isevu ni ka mai cakava na tabacakacaka iTaukei. Na mai sevuti na veivakatorocaketaki vei keimami sara na veimataqali yadudua. Marautaki ni mai sevuti na vanua vakaturaga mai Makasabai Ra. Keitou kalougata ni keitou donumaka mai na siga nikua. Na siga marautaki na gauna levu na yadre. E dua na ka marautaki vei keimami, keitou na mataqali Navere ni e tarai cake sara na neitou bula, vakabibi va na vica vata na gauna sa mai qai. Era dua ni mani mau qase, e warai na develop taki na qele. Sa mai dua ni keitou me mai sevuti kei na vanua Soloira na veivakatorocaketaki. Dua na neitou, mai dua ni neitou mataqali o Navere. Mai va na veigauna e liu e bau tu qo na kauwai, bau tu qo na ose, na ka caka kako. E vaka tu na e dua na ivakarau ni draki ni bula. Ia nikua sa mai veisau na rai ni tamata me sa ma develop taki na qele, me sa ma lisi. Me rawa ni kauta mai kina sautu, na bula sautu kei na bula torocake i liu. E dua na ka neitou kerea vakabibi tiko, neitou gaunisala ka na vanua e vakayaco kina lisi ni tou wavu. Koya na ka au tou gasivi. Baleta na wiliwili gone, secondary, na primary, na Bukete, na Lobasucu, na teitei era tu neitou qele ni mataqali. Ka au tou kerea tiko me sa ma vakalisi neitou tiki ni qele. E vakabauta tiko eratou soli tiko na mataqali me 5 na eka ki na 10 na eka me lisitaki. Ko me caka na veivakatorocaketaki. Tomani tiko mani dua toka na noqu vosa me vaka e mai kerei toka vei au ko na siga nikua. Nomu mataka vakalekaleka.